Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwendaa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kwĩsũvĩa mũno kũtũmĩka nĩ President William Ruto kũaany'a ngalĩko ya ũlei. Akomanĩte na atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Subukia kauntinĩ ya Nakuru mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Wamunyoro kauntinĩ ya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana vai vata wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kũvĩtũkana ĩũlũ wa kĩvĩla kya president na maĩlĩte kwamba kũmbany'a kula na ĩtina kũneenanĩsya ũla ũkokĩlya kĩvevelo. O ta ũu, Gachagua nĩwongelaa kana ve mĩvango ya kũmbany'a atongoi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwĩsĩla kwĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi na kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya kĩ-ũteti. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ kwa wĩthĩano. Aineenea mawĩkalonĩ make ma Wamunyoro, Rigathi Gachagua nĩwaweta kana no nginya ngalĩko ya ũlei ĩkale yĩ ngũnũ ndĩketĩkĩle kũaanw'a nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Aiweta kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmendee na ũthyũũka kũla me na aatĩĩi aingĩ kũmbany'a kura na ĩtina atongoi aa kwĩkala vamwe kũmantha ũla ũkũkĩlya kĩvevelo. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba, vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. And mimi, that is what I've been saying, that is what I've been preaching, that kila kiongozi atoke nje, aende afunge. I was telling Doctor Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli, tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. O ĩngĩ nĩwendee na ũmata atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei na maendee na ũsukuma kũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto kwĩthĩwa na ũmwe vate mwanĩko na kũĩkĩĩthya ve mũuo kana kũneena na wasya ũmwe. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy. Fighting people within one term movement is negative energy. O ta ũu aiweta kana ngalĩko ya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya nĩendee na ĩkĩa mĩvango ya kũneena na wasya ũmwe na kũtũngĩanĩa syama syonthe ila syĩ ngalĩkonĩ ĩno kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya ũlei. Hii vyama ya hapa mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema, "Tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja," na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term. Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.